Hello, mienh muoz doic aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi yie mbuo lengc jeiv nyei aengx duqv fungx naaiv bungx Jiem-Fin Gorx nyei waac, Jiem-Fin Gorx nyei รายการ faaux naaiv YouTube buangh taux yietc zungv mienh muoz doic oc. Jiem-Fin Gorx se yiem ngaanc Taiv deic-bung, yiem Hueic Hokv laangz, lauh deix mv duqv haiz ninh รายการ, mv duqv haiz ninh waac orqc. Ih hnoi za'gengh longx hnyouv aengx duqv fungx ninh nyei waac, ninh รายการ faaux naaiv buangh taux yietc zuangx mienh muoz doic yiem naaiv lungh ndiev oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo zorqv jienv ziangh hoc lomh nzoih bieqc daaih muangx waac muangx gouv aac, lomh nzoih baengh orn nyei oc. Laengz zingh mienh muoz doic. Camv hnoi deix mv duqv gorngv waac, hnamv oix gorngv lorqc, hnoi jiex hnoi mv duqv gorngv. Guangc lauh haic mv gorngv daaih wuov fun-faqv, la'duqv dauh ong mv yiem aqv nor. Zuqc la'lauc gorngv dien, jorm jienv deix mbuo nyei mbuox. Laengz zingh mienh muoz doic camv. Gorngv gox orqc, wuov, mv gorngv yaac maiv ziangh hoc gorngv aqv. Daaih ih hnoi maiv hiuv lorqc. Ndongc haaix jaax yie gorngv nor, maiv gorngv yaac aav dangh fun-faqv loz-zuov jienv dauh ong mv douc mv haih gorngv waac mv yiem maiv mborqc. Hnangv nor, gorngv diqv dien. Ih hnoi naaiv yie gorngv waac naaiv ndau wuov mbuo nyei fiem cauv hnyangx 12 hlaax, ih hnoi 15, maaih 13, 14 hnoi, taux mbuo domh hnyangx hnoi aqv. Ih hnyangx 12 hlaax faix, mv maaih 30, mv maaih, dorh naaiv 29 zoux mbuo domh hnyangx muonz. Ih hnoi 15, Janx nyei hnoi nor, doix zuqc Janx nyei วันที่ 17 มกราคม 2565. Gorngv dien, an jienv naaiv mbuo mienh muoz doic muangx. Ih hnoi naaiv maiv nyungc jienv dorngx lorqc. Ndau wuov gorngv deix baav a'nziaauc jauv, jiez gorn daaih gorngv a'nziaauc, gorngv mv maaih gorn maiv baengx nyei jauv lorqc. Yie gorngv yaac mv haih, mv duqv naaic gaax mienh muoz doic. Mbuo loz-hnoi mienh naaic, baaux nzung naaic zoux haaix nyungc? Baaux nzung naaic zoux haaix nyungc oix zuqc zuotv yiem m'normh. Baaux nzung naaic, diuc gouv naaic yie maiv haiz jiex, mv duqv naaic mienh. Ninh mbuo zinh baan mienh, zinh baan mienh guai nyei mienh naaic, loz-hnoi mbuo fu'jueiv daaih buatc aqv, mienh baaux nzung naaic zoux haaix nyungc zuqc zuotv jienv m'normh naaic. Naaic mbuo nyei lueic-fingx hnangv nor daaih fai, oix zuqc zuotv jienv m'normh baaux nzung naaic. Gox oc, ih zanc naaiv mbuo ndongc haaix gox mv baac mv haih daaih gorngv jiex diuh gouv naaic, zoux haaix nyungc loz-hnoi naaic jiez gorn naaic, zoux haaix nyungc ga'naaiv baaux nzung zuqc zuotv jienv m'normh. Diuh hnoi gorngv mbuo Iu-Mienh yiem ziex norm guoqv, haaix dauh haiz diuh gouv loz-hnoi naaic laaix haaix norm gorn, mbuo gorngv deix daaih bun mienh camv muangx. Jiez gorn daaih hnangv nor gorngv dien naaiv a'nziaauc waac. Aengx jiex daaih, jiex daaih naaiv yie gorngv taux dien naaiv mbuo lorz cien lorz ceqv nyei jauv. Ih zanc nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo, naaiv mbuo se gorngv taux bun mbuo fun-faqv fu'jueiv nyei muangx. Mv zeiz gorngv bun mbuo mienh gox mienh, gorngv lomh nzoih duqv hiuv nyei mienh muangx, mv zeiz hnangv nor. Mbuo lomh nzoih gox nyei mienh, yietv haiz mbuo daaih hiuv mi'aqv, mv zuqc naaic haaix dauh. Lorz cien lorz ceqv nyei jauv naaic, cien-ceqv nyei jauv naaic ninh maaih i diuh jauv orqc. Maaih mienh gorngv dongh zouv cien, maaih mienh gorngv zeih mueic cien. Loz-hnoi maaih deix i diuh cien. Naaiv ih zanc fu'jueiv ninh mbuo mv nangc bieqc hnyouv mbuo deix loz-hnoi waac. Dongh zouv cien naaic yaac hnangv deix nor, zeih mueic cien yaac hnangv deix nor. Dongh zouv cien se gorngv mbuo nyei die nyei muoz-doic. Mbuo nyei die nyei muoz-doic naaic mbuo gorngv dongh zouv cien. Dongh zouv cien naaic weic laaix gorngv mbuo juangc mienv zaangc orqc. Juangc mienv zaangc, juangc nzoih ong-taaix, juangc nzoih gorngv zong-zei jauv hnangv nor. Mbuo nyei gorngv dongh zouv cien. Dongh zouv se gorngv mbuo loz-hnoi juangc norm gorn nyei, juangc norm gorn nyei mienh nyei muoz-doic. Liuz mbuo nyei die naaic dongh zouv cien. Se gorngv mbuo nyei die nyei น้องสาว orqc, die nyei muoc cuotv gaengh mingh nor, mingh longc nqox cuotv mingh nor, mbuo oix lorz naaic die nyei muoc nyei muoz-doic naaic, ninh gorngv zeih mueic cien, nyorx zeih mueic cien. Hnangv naaic yaac se zeiz. Aengx caux naaiv i muoz orqc, mv nyei dorc, nyei dorc ganh mingh bung ndau nongc nqox nyei nziex, nyei nziex mbuo aengx ganh mingh bung nongc nqox. Nzunc hnoi ninh mbuo oix lorz naaic nyei maa nyei muoz-doic yiem haaix, nyei dorc, nyei maa nyei dorc mbuo, nyei maa nyei nziex mbuo yiem haaix bung, naaic mbuo zuqc lorz. Naaic ninh mbuo heuc zeiv mueic cien. Zeiv mueic cien naaic หมายถึง gorngv ญาติทาง wuov, ญาติทาง wuov แม่ orqc. Zeih mueic cien naaic ninh baix benx Janx waac naaic yie baac lorz mv duqv jauv gorngv. Da'hnangv nor, dongh zouv cien naaic ญาติของพ่อ, zeih mueic cien naaic ญาติของแม่. Hnangv nor ninh mbuo cingx daaih gorngv, loz-hnoi ninh maaih diuh gouv daaih. Ninh mbuo gorngv dongh zouv cien naaic mv benx nongc jaax. Nyei die nyei dorn naaiv nongc wuov youz nyei sieqv, fai nongc wuov baeqv nyei sieqv. Naaic ninh mbuo gorngv mv kuh nongc cien haic. Loz-hnoi ninh mbuo yaac mv duqv doqc sou kauv nzaangc, yaac hiuv duqv diuh gouv daaih gorngv oix zuqc guaax hongh, nongc muoz-doic oix zuqc guaax hongh, gorngv tov zuiz, maaiz zuiz, nongc muoz-doic. Gorngv mbuo mv guaax hongh nor, dih hnoi ninh nongc jienv ninh yungz duqv fu'jueiv daaih, haih maaih waaic fangx, haih maaih benx ga'naaiv hngongx. Ninh maaih haaix nyungc maaih diuc, yungz taux gorngv i dauh buo dauh fu'jueiv ninh daaih maaih dauh aqv, ninh daaih gorngv maaih diuc jauv daaih mv nzueic bun mbuo. Loz-hnoi mienh daaih ninh mbuo ganh paanx jiex orqc, ninh mbuo ganh buangh jiex daaih hiuv daaih yie hnamv daaih. Ih zanc lungh ndiev ninh mbuo duotc cuotv, ninh mbuo ใช้ wuov เครื่องเทคโนโลยี haiz duotc cuotv, พิสูจน์ cuotv daaih naaic, yie hnamv daaih loz-hnoi maiv hiuv. Ih zanc gorngv muoz-doic nongc muoz-doic naaic dongh deix nziaamv peux daaih, peux mingh peux daaih naaic, ninh mv สมบูรณ์, ninh mv demx loih. Ninh haih benx ga'naaiv hngongx, haih benx ga'naaiv waaic, waaic fangx mienh, benx nyungc benx nyungc daaih bun mbuo. Naaic se dongh wuov deix nziaamv. Maaih mienh gorngv jai, jai naaic mv baac duqv norm gorngv-diex, jai hiaangx nyei cuotv jangx aqv. Zoux mingh dieh hnoi, zoux mingh zoux daaih ninh aengx cuotv ninh nyei dorn lo haaix daaih ninh gorngv-diex daic mingh, mbuo aengx zorqv ninh nyei dorn zoux gorngv-diex. Hnangv nor naaic, mbuo mv tiuv naaic lauh deix naaic mv baac jai maiv hiaangx aqv. Ninh buoqc cuotv daaih yaac mv benx, deix buoqc yaac mv zunx, buoqc cuotv daaih yaac mv haih hlo lo haaix, benx jai waaic jai dorn nyanv lo haaix. Ninh gorngv jai mv baac maaih hnangv naaic nyei. Aeqv, mbuo mienh ninh mbuo nongc kuangx duotc cuotv daaih hnangv nor. Aeqv, mbuo loz-hnoi gorngv mingh mbenc guaax hongh bun gorx, yie benx youz yie nongc ndaangc fai guaax hongh yaac maaih. Mingh nongc muoz-doic cien haic yaac gorngv mingh guaax hongh, gorngv tov zuiz, gorngv mingh mbenc cien, mingh nyiemc, wuov, norm dorngx naaic yie zungv zuotc mv duqv gorngv hnangv nor gorngv oc. Ninh mbuo nongc cien naaic ninh mbuo mingh guaax hongh nyungc naaic, nongc youz nongc ndaangc gorx. Ninh mbuo nongc muoz-doic nyungc naaic, ninh mbuo mingh hnangv nor zoux laeh. Joux waac yie lauh mv gorngv mv jangx hnangv nor gorngv. Se gorngv zeih mueic cien naaic, ninh mbuo gorngv nongc duqv nyei. Zeih mueic cien naaic, dorc nyei dorn naaiv nongc wuov nziex nyei sieqv nyungc ninh mbuo nongc nyei. Dorc nyei dorn nongc nziex sieqv, nziex nyei dorn nongc dorc nyei sieqv naaic, ninh mbuo gorngv wuov ninh nyei, ninh mbuo cuotv gaengh mi'aqv oc. Cuotv gaengh mingh, dorc ganh nongc fingx mienh, nziex ganh nongc fingx mienh, ganh deix nziaamv, nziaamv deix duqv deix aqv. Hnoi naaic nongc daaih mv benx hnyouv. Ninh mbuo gorngv naaic zeih mueic cien naaic, leih gauh go deix, maaih mienh nongc camv nyei. Nor nongc daaih yaac hoz daaih, dorng jienv jaa haaix nyungc yaac nongx nyei, yungz dorn yungz jueiv yaac nongx nyei. Ninh mbuo gorngv zeih mueic cien, ninh mbuo cingx daaih gorngv mbuox fu'jueiv simv naaiv dongh zouv cien, maiv dungx nongc. Yietv daaih se gorngv ba'laqc-fatv haic, nyeic daaih yaac gamh nziex hoz daaih, nongc jienv ninh haih maaih kuiz weih nyei jauv. Norm dorngx naaic se daaih maaih mienh hiuv se daaih fu'jueiv naaiv zingx daaih mv hiuv nyei camv lorqc. Mbuo jangx jienv gorngv dongh zouv naaic, dongh zouv naaic die nyei muoz-doic, zeih mueic cien naaic, zeih mueic cien naaic maa nyei muoz-doic. Hnangv nor, gorngv dien bun hoz baan fu'jueiv zuotc nyungc lorz cien lorz ceqv. Jiex daaih gorngv taux dien, naaiv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zaangc mienv mienh orqc, sipv deix baav mienv nyei jauv. Ong naaiv mv baac mv hiuv lorqc, mv hiuv camv, daaih hiuv deix baav hnangv. Nor yie buatc ih zanc nyei lungh ndiev naaiv sipv mienv mienh yaac zoqc jienv njiec, mv maaih mienh hoqc. jauv hiepc jienv mingh. Nzunc hnoi naaic, lorz duqv maaih saeng-kuv yaac lorz mv duqv mienh sipv, lorz duqv mienh sipv yaac saeng-kuv ga'naanh. Nor ong ganh zorqv daaih hnamv, deic-bung maaih mv maaih mv hiuv, ong ganh hnamv hnangv mv buonc mienh naaiv, caux mbuo leih go deix nyei haiz mv nangc faang-mbienc. Ih hnyangx ninh mbuo heuc mbuo mingh, ndapv bieqc gorngv siang-hnyangx daaih, ninh mbuo heuc mbuo mingh gan ninh mbuo houv. Gorngv gorqv-zeic nyunc mv zeiz houv wuov fei-gueix nyunc orqc. Gorngv ninh mbuo buatc haaix nyungc aqv, buatc guaix fai buatc gorngv siang-hnyangx nyei cim-dauh maiv henv, ninh mbuo oix houv nyunc ndaam nor, mv zeiz gorngv houv daaih benx fei-gueix dungz nyungc-nyungc. Gorqv-zeic houv daaih ndaam ninh mbuo mienh ding gorngv ndaam buangv hnyangx, dauh dauh nongx mbuo daaih mingh ziec, houv maaih mbu'ziex dorngh zeih maaz, haaix norm hnoi, haaix norm hnyangx, haaix norm ziangh, haaix norm hlaax houv daaih, mbuo zorqv njiec jienv sou bun ninh mbuo ba'ziouv naetv jienv ninh mbuo nyei biauv jangx jienv. Liuz dieh hnoi aengx taux ziangh hoc orqc, buangv yietc hnyangx nor heuc mbuo mingh ziec. Ziec naaic ninh mbuo gorngv aengx ziec liuz aengx oix tengx aengx houv nyei, yie mbuo haiz houv jienv haiz zoux nyungc naaic haiz nongx nyei, haiz maaih deix gorngv กำลังใจ nyei, aengx oix houv. Ziec liuz aengx baengh houv nor, mbuo haiz yietv daaih mbuo yaac duqv mingh, nyeic daaih ninh mbuo ba'ziouv yaac gorqv-sortv camv. Dongh wuov deix waac, dongh wuov deix mienv cingv nor, ong zorqv daaih hnamv, dongh wuov deix mienh, dongh wuov deix mienv fih hnangv nyei. Mbuo mingh ziec naaic gorngv ba'ziouv gorngv ziec liuz aengx oix houv siang nor, mbuo zuqc bangc naaic nyauv haic, aengx ganh zoux daaih dongh deix mienv cingv, fih hnangv nyei dongh deix waac gorngv. Ong zorqv loz-nyunc nyei zinh zeiv bun sung, jaauv sung, mbu'ziex zeih maaz bun sung nzengc, jaauv sung nzengc mingh mborqv jaaux gorngv, mbuo laengz waac gorngv gaux aqv, zinh zeiv nzoih aqv, gaux aqv naaic. Liuz yiem naaic mbuo aengx jiez gorn, jiez gorn ganh gorqv-zeic bun aqv. Yiem naaic bun waac mingh aqv, bun caax mingh aqv. Mbuo ninh mbuo orqc, houv mbuo daaih ndaam jienv ninh mbuo ba'ziouv, zoux haaix nyungc yaac nongx, mienh ding yaac nongx, zornc zinh saeng-eix haaix nyungc yaac nongx nyei. Gorngv mbuo ong-taaix mbuo zoux duqv ziouv, zoux duqv lingh sienh lingh singx. Ih zanc ninh mbuo ba'ziouv gorngv aengx oix heuc mbuo aengx zoix ndaam mingh naaic, yaac lorz mv duqv mienh daaih gorngv fiou jouh baaix sipv douc zinh douc zeiv mienh zoqc daaih nor, ninh mbuo, yie gorngv bangc naaiv, bangc naaiv yietv daaih gorngv wuonh en dapc ziec mbuo nyei jiouc ninh jiouc fuix nyei liangx-nyunc jiex liuz, yiem naaiv aengx borng ninh borng nyouh, tim ninh tim nyouz daaih aengx bun gorngv njiec cie zeiv, gorqv-zeic njiec cie njiec maa nyaanh, cuih zanc taaih zanc nyaanh, bun ninh mbuo yiem naaiv mingh aengx ndaauh ninh mbuo nzuonx daaih zoux ziouv. Yiem naaiv aengx houv ninh mbuo ndaam mienh ding goux mienh kuv, aengx gorqv-zeic aengx bun yiemc, aengx ganh bun yietc ndui zeiv. Da'hnangv mbuo jiez gorn mbuo houv nor, aengx bun nzoih nzengc daaih, hnoi mbuo daaih, zorqv aengx faaux jienv nyunh daan, haaix norm hnoi, haaix norm hnyangx, haaix norm ziangh hoc faaux daaih, houv daaih, haaix dauh houv daaih, njiec nzoih an jienv. Aeqv, buatc nongx nyei orqc. Deic-bung mienh zoux nyei mv bei, mv zoux mv bei, ong nor zoux duqv camv nzunc aqv, lauh aqv. Aeqv, buatc nongx nyei. Mbuo zorqv daaih hnamv se daaih mienv, mbuo daaih mangc mv buatc orqc. Mv gorngv mbuo nyei mienh nyei mienv, mv gorngv ninh mbuo Tin-Hungh nyei mienv haaix nyungc naaic, maiv dauh buatc, maiv dauh haih buatc mienv. Zien maaih jaav maaih mbuo yaac mv hiuv. Zoux daaih benx mbuo nyei hnyouv nyei qaqv, zoux bun mbuo hnyouv mv zuqc hnamv camv. Hnangv nor, daaih buatc nongx nyei. Yie gorngv taux mbuo mienh muoz-doic, gorngv mbuo yiem dorngx lengh daaih aqv, mv nangc maaih zoux zorc mienh fai hnangv nor naaic, mbuo se hnangv ong nor zoux naaic gaax. Deic-bung mienh youc daaih zungv zoux lauh yaac mv bei naaic, ong nor zoux duqv camv hnyangx deix aqv, hnangv nor zoux. Gorngv ba'ziouv mv gorngv nyei nor, mbuo se daaih ziec sung, daaih sung mi'aqv lorqc. Gorngv ninh mbuo gorngv aengx aav dangh meih zipv liuz naaic, aav dangh aengx tengx mbuo houv naaic nor, mbuo hnangv naaic zoux nongx nyei, yaac hnangv nongx nyei. Norm dorngx se aengx gorngv deix dien, yietc nyungc gorngv dien orqc. Jiex daaih naaic, gorngv deix nziaauc nyei loz-hnoi nyei jauv orqc, bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Mv gorngv naaic yaac daaih nzengc aqv lorqc. Loz-hnoi mienh naaic gorngv cing-jaa, mv gorngv lorz nyanc lorz hopv, baeqv diuc haaix nyungc yaac daaih mv doix ih zanc, ih zanc yaac mv doix loz-hnoi. Loz-hnoi mienh zoux haaix nyungc mv bungx zuoqc, ninh mbuo gorngv maengc mv benx, winx maengc hei. Yie zorqv daaih hnamv, gorngv winx maengc naaic nor, se daaih maaih corc maaih deix nyei lorqc. Mv baac mv zeiz gorngv gengh maengc hei, fuqv bieqc se daaih jomc, mv nangc zeiz. Loz-hnoi gorngv kuh yiem kuh nyanc, maaih zinh maaih nyaanh naaic, se yiem norm cong-mengh lienh liz jauv, mbuo guai nyei jauv, cingx daaih haih njien-youh. Loz-hnoi naaic lomh nzoih yiem mbong zaangc zoux cun, zoux liangx zoux ndeic, zuangx mbiauh zuangx maeqc, zuangx hnaangx nyanc, zuangx maeqc uix jai uix dungz, cie jauv mv maaih, douc fienx jauv mv maaih, ndorm zinh nziouv hmuangx, haaix buonc zoux duqv hnaangx gaux nyanc daaih gorngv ninh mbuo zaangc houx mienh, maiv buatc deic-bung lungh ndiev, mv maaih bieqc ziou cuotv nquenc, mv duqv doqc sou, mv duqv buatc deic-bung njien-youh jauv. Meih nyei deic-bung yaac fih hnangv, nyei deic-bung fih hnangv daaih. Ih hnyangx zoux liuz, dih hnyangx daaih hnamv jienv siou baac mbiauh hmeiv daaih mingh lorz liangh jieqv. Caangh laangh aqv, meih mingh haaix diuh ndoqv mangc ndau, yie mingh haaix diuh ndoqv mangc ndau. Daaih mingh goix lungh ndiev, zaqv daaih goix daaih, buov hnyangx-zingh nongx, maaih ziangh hoc nor buov daaih gorngv benx yietc zong ndeic mbopv-mbopv, zuangx hnyouv yaac nongx. Ziangh hoc mv benx mbiungc daaih nziouv daaih, mv duqv lungh buov liangx, gorngv benx ndeic-opv. Nzunc hnoi naaic, ninh ndau wuov ndortv yietc hnyangx cun-gaeng nor ngorc 3 hnyangx cingx daaih haih hnangv loz wuov. Maaih deix naanc cingh daaih gorngv gan jienv mbuo, mv maaih haaix dauh lorz duqv buatc daaih bunh jaiv, mv maaih haaix dauh mangc duqv buatc zinh hoz wuov ndaangc go nyei jauv. Hnangv nor, ziex dorh ziangh daaih baetv baetv fu'jueiv mienh biorngh-ceiv ndongc haaix hlang mv baac daaih zoux ndeic hnangv, daaih mv duqv zoux hlo, mv duqv zoux, mv nanv batv, mv haih zoux haaix nyungc. Naaiv hnangv nor, mangc daaih naaiv mbuo yiem zuqc norm lungh ndiev naaic, norm lungh ndiev naaic deic-bung guoqv jaa guoqv zaangc yaac mv gaengh njien-youh, mv gaengh พัฒนา, mv gaengh gorngv ceix duqv deic-bung njien-youh. Maaih cie yaac mv taux mbuo geh, maaih cie yaac mv taux mienh nongc, buatc janx nongc hnangv. Hnangv nor, cingx daaih ga'naanh yietc doic nzipc yietc doic jomc jienv daaih nor, cingx daaih yiem naaiv 40, 50 hnyangx jiex daaih nyei lungh ndiev naaic, cingx daaih gorngv hungh jaa maaih liepc horqc dorngh faaux mbong zaangc bun mbuo Iu-Mienh yiem mbong zaangc gorngv duqv doqc sou, cingx daaih hiuv duqv dongc zaangc nyei leiz-fingx, dongc zaangc nyei lorz nyanc lorz hopv, saeng-eix jauv, lorz zinh lorz nyaanh jauv, yiem naaic daaih bun jaiv jienv daaih. M'nqorngv hlang wuov deix maaih cong-mengh buonv wuov deix, gorngv ninh mbuo haih doqc duqv sou hlang, ninh mbuo se daaih gorngv njiec mungv dongc zaangc mingh zoux saeng-eix, lorz nyanc lorz hopv, duqv buatc njien-youh nyei jauv, zinh nyaanh jauv yiem haaix daaih yiem haaix mingh. Cingx daaih maaih yietc dauh mingh duqv gorn daaih nzuonx daaih gorngv yietc mbuox muoz-doic cien-ceqv, cingx daaih oix zuqc nongc hnyouv doqc sou daaih hnangv m'dauh nor njien-youh, cingx daaih hnangv nor borqv jienv daaih. Naaiv hoz daaih naaiv se daaih yiem naaic daaih mbuo haih gorngv njiec dongc zaangc mingh lorz nyanc, nongc batv lorz nyanc, cingx daaih funx daaih gorngv loz-hnoi nyei jauv naaic guangc mingh camv haic aqv. Hnoi naaiv mbuo gan jienv siang nyei daaih, cingx daaih njien-youh jienv daaih, maaih zinh maaih nyaanh daaih. Liuz zorqv mbuo nyei zong-zei jauv guangc zoqc jienv daaih. Hnamv jienv haaix dauh mingh wuov ndaangc gorngv lorz njien-youh jauv hnangv. Mbuo fiou-zienh gingx singx nyei deix naaic, loz-hnoi jauv naaic, deix naaiv ninh mbuo yaac mv maaih mienh njaaux, yaac mv maaih mienh mbuox, zoqc jienv njiec laaix hnangv nor. Liemh waac zungv daaih guangc jienv mingh aqv orqc. Njiec dongc zaangc mingh lorz nyanc naaic, mbuo zuqc dorh yiem haaix norm guoqv, gorngv haaix norm guoqv nyei waac, cingx daaih haih lorz duqv nyanc. Ninh norm gorn hnangv naaic daaih. Yie gorngv taux diqv dien loz-hnoi mv gorngv naaic, mbuo fun-faqv mv haiz jiex. Gorngv daaih yaac mbuo ganh zunh mbuo ganh Iu-Mienh nyei mengh dauh. Mv baac mbuo ganh hiuv hnangv. Mbuo mbong zaangc Iu-Mienh 12 fingx hiuv hnangv, mbuo dongc zaangc mienh maiv hiuv. Mbuo Iu-Mienh naaic loz-hnoi hnamv daaih leih mv go, dongh deix jauv, dongh diuh jauv yangh. Mienh gox mienh zuotc diqv deix daaih mv naamh mv baav nyei gorngv deix bun mbuo fun-faqv muangx daaih loz-hnoi caux ih zanc naaic ninh peux mingh ndongc haaix camv แตกต่าง, ndongc haaix go, maiv ประโยชน์ lorqc. Mv baac beiv taux gorngv mbuo mienh gorngv beiv taux janx waac gorngv เปรียบเทียบ daaih, gorngv loz-hnoi caux ih zanc naaic ninh ต่างกัน, ninh peux mingh ndongc haaix camv. Gorngv deix diuh gouv bun mbuo muangx. Loz-hnoi mienh guai wuov deix daaih ganh cong-mengh mienh guai daaih mv baac yiem wuov laangz hnangv, guai daaih mv haih cuotv, mv haih cuotv deic-bung, mv haih cuotv diuc. Mbuo loz-hnoi mienh gorngv mv cuotv, mv haih mingh cuotv diuc, mv haih gorngv bieqc ziou cuotv nquenc. Guai daaih yiem wuov laangz, hnyouv nongx dauh se daaih guai daaih tengx wuov laangz zong. Hnyouv mv benx nyei dauh guai daaih zeix mienh, hoic mienh. Mbuo laangz mienh naaic daaih Mv maaih haaix dauh hiuv haaix nyungc. Haaix dauh guai ninh mbuo daaih muangx dauh gorngv, dauh gorngv zuqc, dauh gorngv zuqc aqv, dauh gorngv dorngc, dauh dorngc aqv. Loz-hnoi ninh mbuo nongc norm doz-leiz, jien-jaa, hungh jaa, doz-leiz yaac mingh gaengh taux, gunv gaengh taux, sueih binc mbuo mbong zaangc mienh. Hnangv haaix nor yiem, haaix nor zoux, yiem duqv njiec, zoux duqv njiec, yaac mv maaih dauh daaih mangc mbuo, yaac mv hiuv duqv gorngv mingh gox haaix dauh, mingh mbuoqc haaix dauh tengx mbuo bun jaiv. Nor lungh ndiev naaic hnangv nor. Loz-hnoi naaic ninh mbuo gorngv taux nzaeng sai zoux yaac maaih. Yie ganh buatc jaav orqc, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei sou, sipv mienv sou, mbuo ganh ninh mbuo lorz nongc naaic, dauh baav ninh mbuo daaih mv bun, dauh baav ninh mbuo bun nyei, bun daaih mbuo mv haih nongc. Dongh wuov diuh jauv naaic ninh zorqv deix gorn an gorn, zorqv deix an dueiv, zorqv deix an mbu'ndongx, zorqv daaih tiuv mingh tiuv daaih. Ninh mbuo hnyouv hnangv nor naaic, mbuo hnamv gaax, loz-hnoi hnyouv naaic maaih mienh hnangv nor, mbuo dorh daaih nongc yaac nongc mv mingh, mv haih nongc. Gorngv meih yaac nziem duqv yie, nziem duqv meih, dongh norm dorngx. Naaiv laaix mv buatc deic-bung lungh ndiev jangv, hiuv mv duqv go. Cingx daaih zoux benx hnyouv lengx mingh. Ninh mbuo gorngv cing-jaa loz-hnoi naaic nongc auv nongc nqox naaic gorngv daaih nyauv nyei. Gorngv taux deix naaiv zoux laangh orqc. Loz-hnoi mienh naaic zoux laangh naaiv ninh maaih camv diuc nyei laangh naaic. Maaih diuc nor, ninh mbuo domh mienh sieqv-diex sieqv-maac naaic, ninh mbuo maaih nduqc dauh sieqv, mv maaih dorn, fai maaih i dauh buo dauh sieqv yaac maaih nyei, mv maaih dorn. Nor ninh mbuo yietv daaih yaac gamh nziex gox daaih mv duqv nyanc mv duqv hopv nyeic daaih. Ninh mbuo gorngv mv maaih mienh nzipc naaiv zong zei jauv, mv maaih mienh tengx ninh mbuo zaangc mienv. Kungx sieqv hnangv orqc. Aav dangh dauh cuotv gaengh mingh nongc ganh dauh ganh fingx nyei nqox, mv dauh cuotv gaengh nongc ganh fingx nyei nqox, zorqv mienh kuv caeqv bun jienv mienh. Dih hnoi ninh mbuo nongc nzoih nqox daaih mbuo bun nzengc mienh mi'aqv, zengc mbuo i guh nqaai hnangv, zengc i guh ong yiem biauv daic, ong daic, diex maa daic mingh daaih, mv maaih haaix nyungc aqv, maiv mienh nzipc aqv. Deix jaa-fin daan mbuo nyei deix ga'naaiv naaic daaih guangc duqv aqv. Maiv gorn maiv buonv aqv, mienh gorngv zutc, zutc mi'aqv. Bungx mienh zutc mi'aqv naaiv hnangv nor. Ninh mbuo se daaih gorngv oix zuqc nongc laangh, siu laangh. Siu laangh naaic ninh maaih ziex nyungc laangh orqc. Gorngv hnangv nyungc naaic ninh mv maaih dorn-jueiv nyungc, ninh mbuo haih lorz duqv nor, nongc naaiv jiex bung laangh. Jiex bung laangh naaic, mbenc hnaangx yaac mbuo ong-daa maaih diev mbenc aqv. Ninh mbuo bung naaic ninh mbuo se daaih lomh nzoih daaih gorngv duqv hiuv hnangv. Ninh mbuo yaac mv nangc gorngv haih gapv zinh gapv hmeiv bun mbuo, gapv se gorngv deix baav hnangv. Nor mbuo zuqc caeqv naaic dorn nyei, dauh dorn naaic laengz daaih tengx uix mbuo yietc liuz caux mbuo yiem naaic heuc jiex bung laangh naaic. Mbuo zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh mingh gan ninh mbuo bung maaiz norm mienh kuv, maaiz dauh mienh, bieqc mbuo nyei houx daaih. Ninh mbuo gorngv benx la'dangc mienh, mbuo caeqv mienh kuv bieqc mbuo benx lui-leiz mienh orqc, bieqc mbuo daaih zoux mbuo nyei dorn. Nzunc naaiv ninh mv zeiz la'dangc mienh, ninh benx lui-leiz mienh aqv. Bieqc daaih zoux mbuo nyei dorn-laangh, ninh mbuo zungv mv heuc weiv. Loz-hnoi naaic zoux dorn-laangh ninh mbuo heuc mbuox hnangv. Ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaiz daaih zoux ninh mbuo dorn, aengx nongc jienv ninh mbuo sieqv. Aeqv, naaiv nyungc oix zuqc uix taux gorngv domh mienh daic mingh, m'jauv mienv, ninh oix zuqc zaangc. Ninh nyei cien-die cien-maa bung naaic ninh se daaih gorngv dorh duqv taux ong m'gux, mv zeiz nor dorh taux ninh die ninh maa gan ninh daaih. Siangx yaac horpc mienv mbuox tong, dorh daaih zoux tim zouv zaangc. Nyungc naaiv heuc tim zouv. Mbuo nyei gorngv dongh dauh laangh nyei die maa naaic, ong m'gux naaic ninh mbuo dorh daaih nor, zoux daaih tim zouv guangc nzengc mbuo guangc mv duqv, oix zuqc dorh deix daaih nyei hnangv nor, ninh heuc tim zouv. Hnangv nyungc ninh mbuo gorngv jiex bung laangh. Yiem naaic njiec daaih maaih nyungc yungh loz laangh. Yungh loz laangh nor, maaih deix ninh mbuo mv baac maaih dorn nyei, dorn mv camv, fai yaac mangc daaih ninh mbuo dorn maiv nangc wuonv nyungc. Ninh mbuo nongc naaiv yungh loz laangh. Maaih deix naaiv ninh mbuo dorn zoqc, ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo dorn, ninh mbuo oix lorz ga'hlen mienh caux jienv ninh mbuo nyei dorn naaiv juangc jienv goux domh mienh yaac maaih. Ninh nyungc ninh mbuo heuc yungh loz laangh. Yungh loz laangh naaic ninh daaih yiem jienv ninh mv maaih hnyangx-daauh, mv maaih ziangh hoc. Yungz taux ong-daa maaih diev daic caux jienv ninh mbuo nyei cien dorn cien jueiv biopv sung, zoux sung sin seix mingh, mbuo duqv nzuonx aqv. Duqv mbuo nzuonx mbuo nyei domh mienh wuov bung, fai mbuo ganh gorngv nzopv caa cuotv mingh zoux mbuo nyei biauv. Nyungc aqv, ninh heuc yungh loz laangh. Yungh loz laangh naaic hnangv nor, da'faanh domh mienh daic mi'aqv, mbuo duqv nzuonx aqv. Ih jiex daaih aengx maaih nyungc gorngv mienh jomc dorn, gorngv oix longc auv oix dorng jaa. Mienh gorngv ninh dorng 18 oc, taux daaih naaic, jomc maaih yaac zuqc taux mbuo dorng jaa, orn jaa weih seix nyei ziangh hoc taux daaih jomc maaih yaac zuqc nongc. Nzunc hnoi domh mienh ga'naanh daaih, maiv zinh maiv nyaanh, loz-hnoi naaic, gorngv ga'naanh naaic mv zeiz gorngv ga'naanh deix baav, gengh ga'naanh camv nyei. Die youc buov in, maa youc buov in, dangh caa lorz mv duqv hnangv donx. Mienh gorngv hieh ndoih wetv nqanx yaac nqanx nyei lungh ndiev naaic kouv nyei. Mingh lorz buatc mienh jiex duqv hnoi mienh nyei sieqv, mienh yaac bun mbuo nongc nyei, bun mbuo gorngv, bun mbuo dorh daaih nyei. Mbuo nyei domh mienh naaic mv maaih สามารถ, mv maaih hingv banh zeic haih dorh duqv daaih. Nyungc naaic mbuo oix nongc laangh mv oix nongc, mv baac ninh mbuo daaih tov mbuo nongc aqv. Nyungc naaic ninh mbuo gorngv zoux laangh bietv auv. Zoux laangh bietv auv naaic, loz-hnoi naaic ninh mbuo zoux naaiv 12 hnyangx, 12 hnyangx naaiv bietv duqv yietc dauh auv aqv. Mbuo zoux laangh bietv auv nyungc naaic, ninh mbuo mbenc da'baav leiz-fingx naaic, i bung gapv daaih, yietc dauh gapv deix, yietc dauh cuotv deix daaih guaih yiem wuov sieqv nyei dorngx naaic, mbenc daaih hiauv deic-bung mienh. Hoz faix se gorngv hiauv dangh deic-bung mienh, ninh yiem naaiv 12 hnyangx buangv mingh, ninh dorh jienv auv nzuonx, ong-daa maa diev kuh yiem kuh nyanc hnamv duqv taux nor, ninh mbuo mbenc yiemc nzuqc bouv. Loz-hnoi naaic mbenc yiemc nzuqc bouv, mbenc yiemc, ninh gorngv jaa-dorngx oc. Jaa-dorngx naaic caeng nzormc yienv deix ga'naaiv naaic mbuo heuc jaa-dorngx. Hnangv nor mbenc yiemc bun ninh mbuo dorh jienv cuotv mingh hnangv nor yiem. Aeqv, naaiv nyungc naaic mienh jomc dorn, mingh tov mienh, tov mienh nyei laangh zoux. Aengx maaih yiemc, aengx maaih nyungc laangh, ninh mbuo gorngv duqv hlo daaih. Loz-hnoi naaic gorngv daaih hoic daic mienh nyei. Mv deix hnangv ih zanc mienh gorngv hnamv daaih dorng jaa nyei jauv naaic, weic mienh ceix seix jauv naaic, mv zeiz maaiz maaic saeng-eix. Naaic mbuo zuqc gorngv daaih korv-lienh deix mbuo nyei sieqv, korv-lienh deix mbuo nyei sieqv-laangh. Loz-hnoi naaic ninh norm hnyouv ninh maaih mingh mv gaengh taux. O, nzunc hnoi gorngv daaih ziex dieh diuv nyei, gorngv cing-jaa camv, gorngv daaih nyauv daaih ninh mbuo oix nongc yaac mv maaih, mbenc mv cuotv. Daaih zoux laangh funx, zoux laangh 3 hnyangx yaac maaih, 2 hnyangx maaih, 4 hnyangx yaac maaih. Aengx zoux daaih funx dieh diuv, funx norm cing-jaa, funx diuh dieh diuh dangx hnangv nor. Mv funx haaix nyungc aqv. Leiz-ging ninh mbuo nyei สินสอด, mbuo mienh gorngv leiz-ging naaic, janx waac gorngv ninh mbuo nyei สินสอด nor haaix naaic yaac mv funx. Ninh nongc mbu'ziex, nongc mbu'ziex, mbuo yiem 2 hnyangx 3 hnyangx naaic zoux gong mingh แทน wuov mbuo แต่งงาน wuov hnangv. Hnangv nor yaac maaih. Aeqv, loz-hnoi mienh naaic gorngv cing-jaa nyauv mv nyauv naaic, yie ong gorngv deix lorngh lorngh dorc dorc gorngv deix bun mbuo muangx aqv. Loz-hnoi mienh nyei hnyouv naaic gorngv cing-jaa naaic, i bung dorn bung yaac zoux duqv jiex nyei, sieqv bung yaac fungx duqv jiex sieqv nyei naaic, ninh mbuo gorngv nyauv nyei. Naaiv gorngv cing-jaa naaic, ninh mbuo gorngv i dieh diuv buo dieh diuv oc. Yie ong nor mv buatc jiex, buo dieh diuv nor mv buatc jiex, buatc i dieh. I dieh naaic mv baac daaih zoux i buo hnoi aqv. I dieh diuv gorngv mbu'ziex ziepc cing-jaa diuh zinh. Loz-hnoi nongc nyaanh maan nyaanh แท็บ, mv zeiz nongc nyaanh zeiv. Diuh zinh naaiv yietc dauh yietc norm แท็บ, aengx maaih cing-jaa in. Loz-hnoi mienh buov in camv daaih, buov in mienh camv daaih naaic, daaih zoux daaih mbuo fungx sieqv naaic, mv baac ninh mbuo daaih oix zuqc buov in nyei, dorh jienv ninh in dang gorngv, maaih cing-jaa in, yietc dauh cing-jaa yietc norm แท็บ, yietc dauh cing-jaa nyic zinh aqv, faam zinh in, maaih cing-jaa in. Cing-jaa in naaic ninh mbuo daaih gorngv ziangx aqv oc. O, naaiv maaih 30 cing-jaa nor, maaih 30 norm แท็บ, yietc dauh yietc zinh nor, mbuo zuqc maaih faam lungz aqv. Yietc dauh nyic zinh aqv, zuqc maaih luoqc lungz aqv, cing-jaa in. Gorngv ziangx cing-jaa in, gorngv ziangx diuh zinh, gorngv hopv i dieh diuv, mborqv nzoih lorh nzoz, oix zuqc baaix dorngh laengz baaix. Deix jauv gorngv nzoih. Maaih mienh daaih se gorngv lai-zorpc, ong zungv buatc jiex, zuotc mv duqv gorngv. Gorngv lai-zorpc, loz-hnoi nyei ong, ninh gorngv taux ninh duqv mbenc jiex. Gorngv lai-zorpc, o, oix zuqc zoux, gorngv ziex nyungc ziex nyungc nyei, dongh wuov ninh mbuo mingh jiex nyaanh wuov, ninh mbuo daaih dorh jienv zoux mienh, dorh jienv haih zoux nyei mienh mingh wuov zoux daaih bun gorngv ninh mbuo nyei, wuov mbuo dorn mv bung mingh jiex nyaanh, sieqv bung ninh mbuo daaih lorz ziangx wuov ninh mbuo haih zoux lai-zorpc nyei mienh zoux daaih bun mangc aqv. Zoux daaih bun dorn mv bung nyei domh mienh diex maac mangc, gorngv zuqc maaih mv buoqv lai-coix hnangv nor zoux. Jiex nyaanh diuh gouv naaic, yie aengx guangc jienv naaiv, aengx gorngv naaic jiex nyaanh kang ndaangc. Jiex nyaanh naaic loz-hnoi naaic ninh mbuo oix zuqc jiex nziouv, zoux cing-jaa hlo daaih naaic, mbuo zuqc mingh jiex nyaanh. dorh dauh dungz mingh daix bun ninh mbuo nyanc, dorh nyaanh mingh an bun ninh mbuo. Maaih deix ninh mbuo gorngv ziangx, jiex nyaanh naaiv zuqc nongc yietc buonc leiz-ging yaac maaih nyei. Liuz nor ninh mbuo zuqc dorh deix nyaanh mingh lorz cien lorz ceqv zoux bienh fuix. Yietv daaih oix zuqc dorh mingh daav deix gorngv siou-setv, mbenc deix siou-setv, mv gorngv ba'se jaang limc, buoz-jiem gorngv nqorngv limc, fai diqc daanx limc, haaix nyungc lo haaix mv hiuv lorqc, loz-hnoi nyei jauv naaic. Mbuo gorngv siou-setv zorng-zuqv nor, ninh mbuo oix mbuo dorh mv bung mingh jiex nyaanh nziouv deix gornc i buo hlaax nyieqc nor, ninh mbuo dorh nyaanh mingh jiex jienv nor, ninh mbuo zorqv deix nyaanh mingh cingv mienh daav m'buoqv siou-setv daaih zorng ninh mbuo sieqv. Loz-hnoi naaic gorngv zoux taux cing-jaa naaic, sieqv-diex sieqv-maac mv baac kouv deix nyei, oix zuqc zorng ninh mbuo sieqv. Zorng jienv mingh, fungx bieqc dorn nyei biauv mingh deix ga'naaiv bun mbuo nyei sieqv mi'aqv, mbuo yaac mv dorh nzuonx aqv. Se gorngv meih gorngv cing-jaa hlo nyei, mv maaih deix ga'naaiv zorng sieqv nor, za'naaic fungx sieqv njang mingh naaic, ninh mbuo dorn naaiv bung ninh mbuo yaac mv daaih zorng, mv daaih hnangv lungh ndiev, mv norm lungh ndiev. Nzunc hnoi ninh mbuo daaih baac bun deic-bung mienh mangc gorngv dauh lov naaic, gorngv cing-jaa hlo nyei, bungx sieqv naaic, yietc dauh mienh njang mienh mv maaih aax nyungc zorng. Ninh mbuo gorngv maaih hnaangx, mv maaih normh beu hnangv nor. Loz-hnoi naaic ninh mbuo baac baac zoux daaih gorngv bun deic-bung mienh mangc. Ih jaax lungh ndiev naaic, sieqv daaih mv zuqc mbenc haaix nyungc. Maaiz duqv deix yiemc lui-houx daaih zuqv jienv siou-setv nyungc horngh naaic, zorng-zuqv zorng-linh zorng-jaax naaic, sieqv domh mienh mv maaih daaih dorn bung mingh. Ganh maaih se lorz nongc ganh nyei, ganh mv maaih ndau laangz zong lorz mienh muoz nyei daaih mingh zorng mbuangz, buang hmien, mingh tengx wuov sieqv nyei domh mienh bung buang hmien, domh nzoih gorngv buang hmien, zorng jienv daaih nongc liuz, gorngv cing-jaa yinh baac mingh mbuo se gorngv faam-ziu yietc cietv gu'nyuoz mbuo se daaih jiex liuz mbuo daaih fungx nzuonx bun mienh. Mbuo ganh nyei se daaih baamh orqc mv duqv. Loz-hnoi naaic jiex nyaanh diuh gouv naaic hnangv nor daaih. Mbuo zuqc dorh nyaanh mingh, mbuo gorngv zaqc gorngv yie mbuo mv maaih nyaanh daaih zorng sieqv, yie mbuo mv maaih nyaanh zoux bienh fuix mingh lorz mienh muoz naaic yaac mv benx gorngv, gorngv daaih yaac mv nzueic. Ninh mbuo gorngv jiex nyaanh, jiex nyaanh naaiv dongh norm dorngx nor. Ih zanc lungh ndiev naaiv, mbuo ganh hnamv dorngx beiv, mienh zoux dorngx beiv mv hiuv. Ih zanc lungh ndiev naaiv mbenc hnaangx jiex nyaanh norm dorngx naaic, ninh daaih mienh nongc dorngc deix mingh. Naaic loz-hnoi nor zoux cing-jaa naaic mbuo zuqc zorng sieqv, dongh a'jang yie gorngv deix jauv naaic. Ih zanc lungh ndiev naaic mbuo mbenc don hnangv zaamv hnangv naaic, mbuo mv zuqc lorz deix ga'naaiv mbenc. Ziux wuov naaiv daaih jiex nyaanh naaic daaih mv maaih nor. Naaiv ih zanc naaiv se daaih buatc haaix ndau yaac jiex nyei, haaix ndau yaac jiex nyaanh nyei, se mbuo yaac mv gorngv lorqc. Deic-bung lungh ndiev deix lomh nzoih hnangv wuov zoux, dongh deix jauv zoux ndaangc deix hnangv, yaac mv dorngc hnyouv doz-leiz hnangv nor. Jiex nyaanh diuh gouv naaic hnangv nor, loz-hnoi naaic ninh mbuo hnangv nor daaih, oix zuqc dorh nyaanh mingh nziouv deix bun ninh mbuo nyei sieqv-diex sieqv-maac mbenc jaa-dorngx, mbenc siou-setv, zorng-linh zorng-jaax zorng ninh mbuo nyei sieqv. Naaiv kang gorngv daaih guangc jienv naaic, jiex daaih gorngv taux ninh gorngv zoux cing-jaa nyei jauv. Zoux cing-jaa naaic ninh mbuo gorngv deix diuh dieh diuh dangx, gorngv buoqv laih zorpc, gorngv cing-jaa, gorngv leiz-ging leiz-pengx, diex maac nyaanh, ong gux nyaanh, daa ong daa gux nyaanh, maaih mungh mienh nyaanh, diuh zinh cing-jaa in. Liuz caux se mv gaux aengx gorngv nyanc hnaangx naaic, yietc dieh hnaangx aeqv, zuqc maaih yietc jaan norqc dorn nqaai fai i jaan norqc dorn nqaai. Ninh mbuo daaih loz-hnoi naaic mingh cingv mienh zaeng linc, mingh ndau wuom-ndoqv la'haaix mingh zaeng linc, aqv, lo hec mingh tengx zaeng linc norqc dorn, hiangv daaih kangx nqaai daaih, dorh daaih bungx njiec hmei caeng zin daaih an jienv nzormc daaih nyanc faauv nyei kuv nyei. Mbuo mv baac oix nyanc nyei lorqc, mbuo gorngv daaih naaiv kuv nyei. Maaih norqc dorn nqaai, oix zuqc maaih mbu'ziex nzormc i maengh ndopv nyei lai. Mbuo hnamv gaax i maengh ndopv naaic haaix nyungc? I maengh ndopv naaic ninh mbuo gorngv naaiv dungz m'normh. O, naaic dungz m'normh naaic se mbungh lunx oc. Mienh loz-hnoi mienh maaih nyaah ninh mbuo gorngv naaic kuv haic, zaangc horngc lai maah. I maengh ndopv, maaih haaix nyungc ga'naaiv i maengh ndopv? Maaih bung ndopv, maaih bung ndau orv aqv. Naaic nongc nongc i maengh ndopv. Mbuo jueiv haiz jiex i maengh ndopv naaic dungz m'normh, zuov dungz m'normh gatv gatv daaih, daaih mingh zaang zuoqc daaih fai hnangv nor zoux daaih an jienv laapc liuc aeqv, siang-nzormc siang-nzormc nyei, daaih an cing-jaa diex cing-jaa maac nyei nza'hmien aengx maaih dungz dorn-mbuoh. Ninh mbuo gorngv dungz dorn-mbuoh, dungz dorn-mbuoh naaic hnangv nor, mbuo haiz jiex nyei fai? Dungz dorn-mbuoh naaic, dongh naaiv buangv sung hlaax nyei dungz dorn. Ninh mbuo daix daaih, ninh mbuo zorqv ndau gaeqv ndau doz loz-hnoi maaih hlauv-dorngv, hlauv-dorngv hlauv-yaangh naaic, hlauv-dorngv fai hlauv-mbiaangc. Ninh mbuo gorngv hlauv-dorngv, ninh mbuo hnoi naaic ninh gorngv hlauv-dorngv ndongh. Mingh lorz naaic hlauv-dorngv ndongh hlo nyei nyungc daaih zorqv naaic dungz dorn hliangv daaih zong laapc liuc. Ninh mbuo nyei loz-hnoi se maaih m'buoqv kuh ziu aqv, laauh haaux aqv, maaih m'buoqv lai-zorpc miev-zorpc. Ninh mbuo nyei gorngv domh qaqv ndie lo haaix zong daaih zorqv naaic gu'nyuoz ninh mbuo paaix zorqv jaang cuotv mingh zorqv deix ndie dapv jienv naaic ga'sie gu'nyuoz, aengx zorqv lunh jienv, aengx ga'nyiec yaac nzaatv nzoih nzengc, nqa'wuov buoqv laapc liuc dapv jienv haaix ndongh. Naaiv njang hnoi nyanc naaiv ih hnoi buoqv, ih hnoi ninh zorqv ndau naaic wetv komv, wetv cuonx daaih zorqv nor haaix ndongh. Oix zuqc nongc i dauh daaih nongc i norm ndongh aqv. Buo dauh daaih buo norm ndongh. Wetv naaic ga'ndiev ndau daaih wetv daaih ndo nyei, naamx baav ndo. Zorqv ndongh daaih mbaih jienv zorqv nie biopv zietc nzengc mingh. Mbuo zouv lai zouv hnaangx naaic mbuo buov da'nzauc naaic gu'nguaaic buov zaangh junh, buov da'hnyotv, buov haaix nyungc, buov douz hiaangx nyei dorngx zouv lai mbenc nyanc mbenc hopv buov naaic gu'nguaaic. Taux njang hnoi naaic ninh mbuo mbenc nzoih daaih ninh mbuo wetv naaic deix ndongh cuotv daaih, maeqv nqoi daaih, o, deix dungz dorn naaic daaih mau nzengc mi'aqv. Maeqv daaih an jienv ndau nzormc daaih ziangh dauh nyei. Haaix dauh oix nyanc haaix, ziouc wuov dorh zoux mingh njapv, njapv duqv nyanc nyei, waan haaix ndutv haaix. Hnangv nor ninh mbuo heuc dungz dorn mbuox. Liuz se aengx gorngv maaih jai-gorngv im, jai-gorngv nzorx, nzorx mingh nzorx nzuonx naaic norm dorngx yie zuotc mv duqv gorngv, zuotc mv duqv gorngv naaic, wuov hnangv nor nzorx yie mv hiuv aqv naaic. Yietc dieh diuv yaac hnangv nor an, taux setv mueiz yaac hnangv nor an, mv benx deix jauv naaiv deix hnoi mbuo maaih zinh baan mienh hnangv yie, naaiv mienh gox mienh mbuo hiuv nor mbuo aengx gorngv deix daaih, borqv deix daaih bun muangx ga'naaiv jai-gorngv nzorx, gorngv nzorx mingh nzorx nzuonx naaic, hnangv deix nor nzorx, mv baac haiz ninh mbuo gorngv daaih hnangv naaic, an nzoih laapc liuc zaang daaih, bouc daaih ziangh norm nyei buoc jienv wuov, haaix dauh oix nyanc haaix se daaih njapv haaix nor. Ninh gorngv naaic deix ziouc zoux daaih hnangv nor. Liuz aengx maaih ninh mbuo gorngv loz-hnoi nyei, ninh mbuo gorngv wuov mbingh jai. Ninh mbuo nyei zorqv ndau wuov mbingh jai nyei ganh nyungc, maaih nyungc heuc naaiv oc. Ninh mbuo zorqv wuov ninh mbuo heuc janx-daic zaah nor, nyungc ndiangx nyei normh wuov daaih njunc daaih mingh zin. Maaih deix njunc naaiv ih zanc ga'fei normh naaiv ninh mbuo njunc daaih, zorqv ga'naaiv baqv jienv njunc daaih, yietc njunc yietc njunc liuz wuov mbu'ndoqv mbu'ndoqv, ndau mbu'ndoqv, jiex jangx gaux yaac aax nor zorqv ga'naaiv baqv jienv, zorqv ndau hlauv sunx daaih faiv nyei baqv jienv, mv bun ninh nqoi, bungx njiec hmei caeng mingh, zin daaih. Ninh mbuo gorngv mbingh jai nyungc naaic, mbuo duqv ninh mbuo njunc haaix nyungc ga'naaiv aac, yie mbuo baac buatc jiex nor, ninh mbuo njunc jienv normh, zorqv naaic gu'nyuoz zorqv orv dorh muonv nyei hnangv mbuo zoux sen, zoux laapc, zoux lu nor, beu jienv naaic gu'nyuoz, nzunc haaix beu daaih ndaauv nyei, ngaatc ngaatc wuov ninh mbuo gaatv gaatv daaih, bungx njiec hmei caeng zin dangh aqv, normh aengx soqv daaih, orv aengx betv deix cuotv daaih aqv. Ninh mbuo gorngv hnangv mbingh jai naaic, nyungc naaic mv baac kuv nyei oc. Gorngv pli pa'laaix naaic gorngv daaih hoic mienh nyei naaic. O, loz-hnoi naaic gorngv deix jauv daaih gengh se hoic tatv zeiv-fun nyei daaih oix zuqc mbenc, oix zuqc mbenc taux cuotv bun ninh mbuo mingh lorz cuih diqc yaac oix zuqc maaih, oix zuqc lorz ninh mbuo cing-jaa bung mienh zoux cuih diqc sai. Gorngv lorz ganh bung nor, aav dangh naaic ih faang hin ih liv fingx cing-jaa jauv nyungc horngh mv nangc doix-diuc daaih. Ninh mbuo maiv faaux dieh, cing-jaa mv mingh dorh wuov ndau gaengh ka'ndau huing liuz cing-jaa cuih diqc ong mingh zorqv yieqv bun liuz mingh, cing-jaa mbomz mbomz zueiz jienv wuov souv nzoih wuov mv mingh, mv norqc duqv mingh. Oix zuqc daix jai faaux fuqv tov ninh mbuo gorngv nzaaux hmien. Hnangv naaic zoux. O, loz-hnoi naaic guai deix ninh gengh zoux daaih hoic daic mienh nyei. Hnangv nor cingx daaih maaih mienh gorngv ih zanc yie loc gorngv mbuox mienh muoz-doic, mbenc hnaangx nyei jauv, dorng jaa jauv, gorngv cien gorngv ceqv jauv, cin-maanc mv duqv maaih nyinh maaih nyouz. Gorngv ndaamv-jauv ndaamv-jung benx nyinh benx nyouz daaih, maaih nyinh maaih nyouz daaih m'doix mienh nongc jienv, ninh zoux mv nangc haaix bungx zuoqc, mv zen daaih nongc mv benx hnangv nor. Se daaih mbuox tong mienh muoz-doic haaix dauh mbuox gorngv cien mingh tov, mingh tov gorngv, gorngv cing-jaa, gorngv mbuangz nyei jauv naaic, dorn mv bung nyei domh mienh daaih, loz-hnoi mienh gorngv beiv maaih nyeiz, mbuox daaih ndoqv m'nqorngv, zuqc deix mv zuqc deix. Mbuo ziangh doz-leiz gorngv liuz mienh ei, ei mv ei mbuo daaih zuqc ei nzengc mienh. Mienh yangh gorngv ndau jauv-dorn jauv-lengh mbuo zuqc ei ninh mbuo. Duqv maaih haaix nyungc lomh nzoih nyienz qiex. Deix jauv yie daaih loc gorngv mbuox mienh muoz-doic, mbuo buatc daaih camv aqv. Maaih nyinh maaih nyouz liuz, maaih deix daaih dorng jienv mv taux ndaamv-seix mienh, gorngv maaih bung ganh mingh diuh jauv mi'aqv. Mingh gorngv wuov ndaangc nyei jauv yaac maaih, bun nqoi doic yaac maaih. hnangv nor. Ninh mv haih nyienh seix, mv haih dunh yunh, se mbuox tong gorngv deix bun mienh muoz-doic hoz baan mienh haih duqv hiuv. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv leiz-ging leiz-pengx, ninh mbuo gorngv naaiv diex maac nyaanh 10 lungz, maaih deix gorngv 12 lungz, deix gorngv 10 lungz. Zien-zien naaiv gorngv 12 lungz naaic, mbuo diex maac nyaanh naaic 12 lungz nor, ninh mbuo se daaih bun yietc diuh nyaanh, diuh nyaanh naaic se maaih 10 lungz hnangv. Maaih deix ninh mbuo se gorngv naaic, gorngv daaih bun gorngv mienv nyei jauv siouc, se daaih bun yietc diuh nyaanh naaiv daaih sung mi'aqv. Maaih deix domh mienh la'nyauv nyungc, ninh mbuo daaih oix nongc gau 12 lungz. Diuh nyaanh naaic dongh wuov janx waac gorngv ninh mbuo nyei ค่าน้ำนม wuov, naaic diex maac nyaanh. Liuz diex maac nyaanh naaiv 12 lungz, leiz-ging ค่าสินสอด naaic mv maaih จำกัด. Mbuo mienh gorngv mangc lai hietv nzauv, ninh mbuo nyei sieqv dongh haaix yiemc sieqv, haaix yiemc mienh, ninh mbuo naaiv mangc naaic gorngv, ninh mbuo sieqv diex sieqv maac maaih sitv gorngv jiex daaih, mungh mienh nyaanh nyic lungh feix, ih zanc lungh ndiev mv maaih nyaanh hniev bun. Mbuo zorqv deic-bung nyei nyaanh diuh nyei jaax-zinh mborqv benx nyaanh zeiv taaih mbaengh daaih funx nyaanh zeiv. Cing-jaa nyaanh gorngv mbu'ziex daaih yiem naaic dieh zaangc gorngv, mungh mienh nyaanh nyic lungh feix, diex maac nyaanh 12 lungz. Ong-gux nyaanh naaiv lungh nyeic, daa ong daa gux 6000, gorngv jangx mv dorngc hnangv nor. Leiz-ging leiz-pengx gorngv daaih an jienv loz-hnoi mbuo mienh aeqv, gorngv zoux yietc dangv an sung naaic, 100 dauh se gorngv maaih mv maaih ziex dauh. Aeqv, nzengc-nzengc daaih gorngv daaih an jienv wuov dorh deix jiez gorn mingh mbenc hnaangx, an deix ndaangc liuz manc-manc dorh jienv ninh mbuo nyei mienh daaih yiem jienv zoux daaih manc-manc fungx. Daaih hnangv mbuo mingh ndaau cie nor, ndaau cie daaih dorh cie norm cie mingh wingh lorz duqv nyaanh daaih fungx ninh m'nqorngv. Loz-hnoi naaic mbuo mienh daaih haaix dauh hnangv naaic nzengc. Ninh mbuo Janx maaih nyungc baav Janx yiemc baav naaic Janx ninh mbuo mv maaih diuh gouv, ninh mbuo gorngv mbuo mienh aeqv, ndaau auv nongc nor. Mbuo deic-bung mbuo nyei ประเพณี hnangv naaic daaih. Ninh mbuo gorngv mv baac mbuo daaih hnangv nor zoux. Se daaih hnangv nor yaac maaih, maaih ziex dauh gorngv nongc daaih i gox banh zeic mv zoux, lorz in buov daaih cietv jomc betv guotv. Leiz-ging yaac mv maaih bun. Ziang naaic nongc, nongc taux daic yaac maaih, nongc taux ndaam-seix mv maaih yietc norm bun. Ong-daa maaih diev daaih zorqv fu'jueiv funx yaac maaih doz-leiz. Zorqv daaih daaih mingh funx gorngv, funx maa nyei, ninh nyei maa nyei m'nqorngv nyaanh, zorqv duqv sieqv daaih, ziouc hnoi benx sieqv mbuo aengx bungx, aengx bungx dorc, aengx bungx nzunc, aengx gorngv nzunc cing-jaa. Zorqv duqv dorn, zorqv duqv haaix nyungc yaac daaih youh benx ninh mbuo zorqv daaih funx naaic ninh nyei diex maac nyaanh, gorngv dorngc, funx leiz-ging nyaanh. Liuz dongh junh yaac mv maaih daic, hoz daaih, zeiv-fun zeiv-faqv caux se maaih mienh mbouv cuotv, maaih zeqc maaih naanc buatc guaix mbouv cuotv, qiemx ngongh jaa, ngoic jaa nyunc, oix zuqc fun-faqv mingh daix dongh junh bun mbuo nyei loz-hnoi nyei ngoic jaa, domh mienh nyei ngoic jaa nyanc yaac maaih. Gorngv taux dongh junh norm dorngx, mbuo fu'jueiv nor maiv hiuv dongh junh naaic. Yie mbuo ndau laangz naaiv ga'mienh oix gorngv janx waac oix kuh jatv naaic, ninh gorngv dauh dungz naaic dongh junh, mouz dauh oix zuqc maaih dongh junh. Fu'jueiv gorngv dongh junh naaic mv zeiz wuov muz gomh. Gorngv dongh junh naaic, ih zanc fu'jueiv muz gomh, kuh jatv. Naaiv ninh mbuo dorh baanx oc, ih zanc dorh baanx mienh mv hiuv. Dongh junh naaic, mouz dauh jomc maaih, haaix dauh yaac gorngv maaih nyei dongh junh. Dongh junh naaic, zuov taux wuov baac wuov, mbuo bun leiz-ging leiz-pengx mbuo gaax สินสอด songc ziangx nzengc aqv nor, mbuo daix dongh junh bun domh mienh nyanc. Liuz aeqv, liuh deix leiz-ging dueiv, daaih gan naaic dongh junh nzuonx, mingh siangx mbuox dangh ninh mbuo nyei gorngv ongx gux diex maac mienv, maaih mienh bung baav mienh cingv zuangx mienv daaih laengz, bung baav mienh cingv taux ongx gux daaih laengz, bung baav mienh gorngv ninh mbuo domh mienh mv yiem nyungc, ninh mbuo cingv taux domh mienh daaih laengz. Mv fih hnangv norm dorngx. Dongh junh naaic, weic hnangv nor oix zuqc maaih dongh junh. Dongh junh naaic ninh mbuo gorngv loz-hnoi mv dauh auv naaiv, mv dauh sieqv naaiv cuotv gaengh ziangh hoc, bungx sieqv ziangh hoc, mv gaengh bungx jiex sieqv mienh maiv hiuv. Bungx jiex sieqv mienh cingx daaih hiuv gorngv mbuo nyei sieqv ndongc haaix faix, yiem wuov hnyouv jungh daaih, nyutc yaac mv bun aengv zuqc, mbiungc yaac mv bun puonx zuqc mbuo nyei sieqv, mbuo nyei fu'jueiv. Dorh daaih, dorh jiem dorh nyaanh daaih tiuv mbuo yaac mv tiuv, mbuo dorh hlo daaih, mbuo nyei nziaamv-fei benx daaih. Taux ninh dorng 18, taux orn jaa ziangh hoc, sieqv naaic mbuo mv benx liouh. Dorn naaiv gorngv dorh daaih guaax dang, sieqv mbuo mv haih dorh daaih guaax dang cuotv gaengh mbiauz. Fu orn waac nzung gorngv wuov, dorn naaic cuotv seix naaic ninh ndortv ndau ninh hmien daaih huin bieqc maengx, huin bieqc daaih benx mbuo nyei ong-taaix nduoh doic hungh in. Sieqv naaic cuotv ndortv ndau ninh daaih hmien huin cuotv mi'aqv. Mbuo nyei domh mienh nyei biauv naaic ninh hietv kuonx zaamc, ninh hietv kuonx dorngx. Taux ninh ziangh hoc mingh nyei ziangh hoc ninh daaih oix zuqc mingh. Liuz taux bungx sieqv ziangh hoc, zorqv mbuo nyei sieqv zorng nzoih, zorng nzoih daaih zaqc zuqc mingh gaeqv mbuo nyei nzox nzoh-mienv. Loz-hnoi oc, loz zoux cing-jaa naaic mbuo mienh se maaih domh nzox nzoh-dorn. Ninh yiem nyei ziangh hoc zoux nyanc zoux hopv mienh, nzoh-mienv hiuv. Ninh mingh nyei ziangh hoc ninh ziepc beqc, ziepc beqc nzoh-mienv, ziepc beqc mbuo ong-taaix. Gorngv ziepc beqc joux waac se gorngv bun jauv. Hnangv mbuo gorngv mbuo mingh mienh nyei deic-bung nziaauc, taux ziangh hoc mbuo zuqc nzuonx aqv, zuqc gorngv bun nqoi waac. Mbuo caux mienv mbuo gorngv heuc bun, gorngv bun leih waac nor. Mbuo mienh caux mienh mv benx gorngv joux waac gorngv bun leih naaic mv benx gorngv. Mbuo bun nqoi waac, bun jauv waac. Aeqv, mbuo nyei sieqv naaic taux norm hnoi naaic ninh mbuo oix zuqc mingh gaeqv naaic, gorngv mbuox ong-taaix, gorngv caeqv ninh mienh kuv cuotv mi'aqv, oix zuqc daaih laengz bun ong-taaix hiuv, mingh gaeqv bun nzoh-mienv hiuv norm hoc naaic. Mbuo domh mienh naaic, mba'nziu naaic, ndongc haaix waaic, yuqc mingh yietc maengx mi'aqv, hnangv nor. Liuz fungx sieqv mingh zoux cing-jaa, gorngv qomc qau ziex hnoi ziex muonz, mbuo nyanc mv njiec hopv mv njiec, mv maaih ziangh hoc nyanc, mv maaih ziangh hoc hopv, maaih ziangh hoc nyanc mv njiec hopv mv njiec, cietv nzauh betv ieqv. Wuom-mueic gorngv mv liouc beih yaac liouc hnyouv nor, nyanc mv njiec nor. Cingx daaih taux gorngv 2 hnyangx 3 hnyangx orqc, gorngv dorn-jueiv mingh dorng duqv jiex jaa njien-youh nyei naaic, hnyangx 2 hnyangx ninh mbuo yaac dorh dungz junh nzuonx daaih aqv. Maaih mienh gorngv 4, 5 hnyangx, 10 baav hnyangx yaac maaih. Ninh mbuo dorh dungz junh nzuonx daaih, daaih gorngv lorz mienh haih zoux lai zoux kuv nyei daaih bun domh mienh nyanc. Gorngv bun domh mienh gorngv duqv nyanc wuov zanc nyei ziangh hoc, bungx sieqv ziangh hoc njormh njiouv wuom-mueic, nyanc mv njiec, mv norm hoc guenx deix, gorngv hnyouv kuh yiem deix, dorh dungz junh nzuonx daaih bun domh mienh nyanc liuz, bun domh mienh gorngv muoz-doic cien-ceqv buang waac bun mbuo setv mueiz aqv orqc. Dongh mv baac ninh mbuo buang waac mbuo, bun mbuo mingh gorngv dorng jaa zoux haaix nyungc bun mbuo nongx naaic, bungx-zuoqc naaic, dongh setv mueiz dongh mv nzunc. Hnangv nor dorh dungz junh nzuonx daaih, maaih leiz-ging dueiv yaac dorh daaih an jienv mbuox tong mienv zoux sung mi'aqv. Naaic ninh mbuo nyei auv naaic dungz kang naaic ziangx mi'aqv orqc. Loz-hnoi naaic ninh mbuo daaih liuz dungz junh nor, ninh mbuo daaih oix mangc yaac mangc, mv mangc ninh mbuo yaac maiv mangc aqv. Ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo jauv dorng mi'aqv, jomc mi'aqv. Hnangv nor loz-hnoi naaic, meih zoux, meih zuotc yie zuotc meih, dongh deix jauv hnamv nangv nyei. Mv zeiz hnangv ih zanc lungh ndiev mienh hnamv go. Ih zanc nor dungz junh naaic mbuo mv baac mv haih guangc mv duqv lorqc. Dongh ninh mbuo gorngv diuh jauv naaic gorngv daaih maaih jienv dorngx nyei, mbuo yaac mv haih guangc mv duqv. Dungz junh naaic mbuo zuqc gengh maaih nyei. Ih zanc lungh ndiev njien-youh, leiz-ging leiz-peix ninh mbuo maiv gorngv haaix nyungc, maiv gorngv orqc. Ih zanc lungh ndiev naaic ninh mbuo mbenc hnaangx, se mbenc se wuov mbenc daaih hiauv deic-bung mienh, bun deic-bung mienh hiuv hnangv. Leiz-ging yietc norm mv longc yaac maaih, hnangv nor yaac maaih. Ih zanc lungh ndiev mienh naaiv ih hnoi m'doix mienh zoux duqv nyanc zoux duqv hopv, ninh mbuo se wuov fangx-fungx bun domh mienh nyanc zungv gauh camv ziex gouv. Leiz-ging nyaanh hnangv nor. Loz-hnoi hnangv mienh gorngv beiv lomh jaangv nyanc dorn, gengh yungz daaih gengh hnangv naaic, nyanc taux jomc, mv maaih zinh nyaanh bun, mingh zorqv dorn zorqv jueiv funx hnangv nor zoux. Nor yie gorngv naaic, dungz junh naaic nor, yie gorngv taux mbuox mbuo hoz baan mienh, ninh mbuo gorngv zuqc cuoqv leiz-ging nzengc naaic, yie hnamv daaih mv zuqc cuoqv nor. Mbuo mingh longc jienv 1 hnyangx 2 hnyangx orqc, gorngv mbuo domh mienh gorngv hnyangx-jeiv hlang aqv, mbuo leiz-ging naaic bun sung yaac duqv, mv sung yaac duqv nyei. Mbuo mingh daix ndaangc, mbuo mingh daix ndaangc yaac duqv nyei, mv benx haaix nyungc. Gorngv daix bun domh mienh i dauh gorngv yiem nzoih nyei ziangh hoc nyanc liuz naaic, haaix jaax gauh, mbuo gauh nongx hnyouv. Aav dangh mbuo gorngv zoux haaix nyungc mv bungx zuoqc, gorngv zuov leiz-ging sung naaic, zuov 10 baav hnyangx yaac mv sung, 20 hnyangx yaac mv sung. Aav dangh domh mienh maaih bung mv yiem nor, mbuo mingh daix naaic mv baac haiz hnyouv mv njien-youh. Yie tengx mienh sipv naaic, ninh mbuo dungz junh naaic, yie buangh camv dauh aqv. Ninh mbuo maaih bung domh mienh mv yiem mingh. Nzunc hnoi nor ninh mbuo mbenc daaih zengc nqox fai zengc auv orqc, bun ninh zueiz jienv wuov, ga'hlen ninh ga'hlen aengx an norm dangx, an norm yienv, an norm nzormc, an zaanv diuv, an sung zouc, mv bun haaix dauh zueiz norm dorngx naaic, funx ninh dongh wuov daic mingh wuov dauh wuov, nqox mv yiem fai auv mv yiem wuov, liouh norm dorngx waangh waangh wuov, heuc ninh daaih laengz fu'jueiv nyei dongh junh, dongh zingh leiz-nyeic naaic. Hnangv nor zoux daaih mbuo mv baac hnangv ninh mbuo dorn-jueiv naaic haih hnamv duqv go nyei mienh haih mangc duqv go nor, mv baac hnyouv mv njien-youh. Hnangv nor, mbuo za'gengh bun mv gaengh sung, mv baac mbuo mangc domh mienh, mangc domh mienh gorngv lomh nzoih gorngv njien-youh nyei ziangh hoc ninh mbuo nyanc duqv hopv duqv, gorngv wuov maaih baengh orn hnyouv nyei ziangh hoc naaic, mbuo gunv duqv mingh daix, mv benx haaix nyungc, daix ndaangc benx haaix nyungc. Yie gorngv, yie ganh hnamv daaih hnangv naaic gorngv, mbuox mbuo hoz baan zeiv-fun zeiv-faqv hnangv nor. Jiex daaih naaic cing-jaa jauv naaic, se daaih gorngv, gorngv daaih bun mienh muangx hnangv nor, ih jaax ndiev yaac daaih haaix jaax mv maaih hnangv naaic nor. Jiex daaih lorz mv duqv nyungc waac gorngv aqv. Gorngv taux deix loz-hnoi naaic, ninh mbuo gorngv mbuo mienh naaic bungx zaeqv, bungx in-ciou. Fu orn wangc nyei nzung mv baac gorngv duqv maaih bungx in-ciou naaic, mienh jomc mienh naaic, loz-hnoi ginx jaa ginx houx nzengc buov in nyei camv, maiv banh zeic zoux mv duqv nyanc zoux mv duqv hopv. Nzunc hnoi naaic mingh gaav haaix buonc mienh ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv mienh aqv, ninh mbuo daaih mangc jienv samx jienv sic mangc jienv aqv, buatc dauh mienh naaic cietv jomc betv guotv nyei, youc fu'jueiv daaih loz-hnoi youc mv maaih วางแผนครอบครัว gorngv tengx mienh goux nqaeqv fu'jueiv saa nyei jauv mv maaih. Hnangv saeng-kuv nor, mv dauh buangv hnyangx wuov dauh cuotv, mv dauh buangv hnyangx wuov dauh cuotv hnangv nor. Yorc daaih yorc liuz mv maaih lui-houx buang youc maaih. Ninh mbuo maaih nyaanh nyei mienh ninh mbuo bungx zaeqv naaic ninh mbuo mangc ziangx aqv. Yietc lungz in buonv, nongc nyic lungz leic. Ninh mbuo daaih a'hneiv daaih zorqv naaic, zorqv mv lungz mingh, buov nzengc zorqv wuov lungz, zorqv jienv mingh dih hnoi mingh taux in joih, yietc joih benx buo joih, yietc joih leic i joih, yietc joih buonv i joih leic, benx buo joih. Yietv taux in joih nor ninh mbuo gorngv nyauv aqv. Zaeqv ziouv nor gorngv nyauv aqv. Meih mv jaa dangh loz nyei naaiv, yie mv haih bun meih aqv. Ninh daaih mv duqv nyanc duqv hopv daaih ninh daaih haaix nyungc ninh laengz aqv. Ninh mv maaih haaix nyungc jaauv, maiv haaix nyungc jaauv. Nyungc meih mv maaih haaix nyungc jaauv, yie daaih haih gaam duqv meih qiemx camv mi'aqv. Ninh daaih zuqc daav zeiz aqv. Laengz bun fu'jueiv, bun dauh fu'jueiv, bun dauh fu'jueiv meih funx deix loz zaeqv liuz aengx gaav dorc. Hnangv naaic, nzunc hnoi ninh mbuo youc daaih bungx zaeqv mienh duqv dauh ninh mbuo fu'jueiv daaih nongc ndau wuov, mv zuqc dorh kouv nyungc lorqc, dorh ndau wuov hlo deix nyungc aqv. Ninh nongc haaix dauh gorngv haaix dauh aqv, zorqv daaih funx zaeqv. Maaih deix naaic bun gorqv mienh zungv bun nzengc yaac maaih nor. Loz-hnoi naaic gengh nyanc faix nyei nyanc aqv, mv zuov ninh hlo deix borng jaa hnangv nor. Loz-hnoi naaic bungx in-ciou, mienh nyei hnyouv naaic, loz-hnoi nyei hnyouv aqv, jangv hepc maaih caux ih zanc mienh nyei hnyouv naaic jangv hepc naaic mv fih hnangv. Norm dorngx naaic maaih hnangv nor. Nziex jiex daaih yaac lamh gorngv hnyouv lorqc, maiv hnyouv aqv. Nor yie aengx gorngv taux dien. Naaiv mbuo mienh naaiv, weic mienh seix zaangc yiem deic-bung lungh ndiev gorngv daaih bun mienh muangx hnangv lorqc. Mbuo ganh jiex ziangh hoc mi'aqv. Nyutc zeiv, ninh gorngv nyutc zeiv jiex guaan oc, suiv jiex faam-taan. Jiex liuz aqv, ih zanc mbuo ciex daaih buatc, ciex daaih mbuox hoz baan. Loz-hnoi mbuo nyei dorngc ninh nyei ziangh hoc, mbuo fu'jueiv ziangh hoc yaac maiv mienh gorngv, yaac maiv mienh mbuox, yaac maiv mienh njaaux mbuo, maiv hiuv. Buatc mienh waaic mienh naaic, buatc ninh gorngv waac daaih mv benx, mbuo yaac dau ninh mv benx. Buatc ninh zoux doqc mbuo, mbuo yaac zoux doqc ninh. Hnangv nor, naaic ninh mv haih zoux mv haih dorng. Hnangv janx waac gorngv zoux mv haih jopv. Meih buonv congx yunh daaih, yie buonv congx fai mingh, meih buonv yunh daaih, meih buonv hlo deix, yie buonv hlo deix, benx win benx wangv, hoz daaih haih benx nyinh benx nyouz, gorngv waaic hmien yiem lungh ndiev mv baengh orn. Mbuo haih zoux duqv nor, mbuo zuqc zoux hnyouv nongx. Zoux nongx nyei jauv naaic nyanc duqv njiec mienh waaic mienh nyei. Mienh gorngv waac daaih mv benx, yie gorngv nongx nyei bun ninh. Ninh zoux hnyouv zoux waaic bun yie, yie zoux bun ninh, yie zoux nongx nyei bun ninh. Hnangv nor naaic lauh deix naaic ninh mangc mangc nor, dauh mienh naaic mbuo zoux doqc ninh, ninh yaac mv nouz mbuo, ninh yaac aengx nongx nyei bun mbuo naaic, ninh aengx haih nongx nyei. Mbuo mienh naaiv ninh yaac haih nongx daaih, lomh nzoih nongx daaih ziangx mi'aqv, mv maaih nyinh maiv nyouz mingh ndaauv douc aqv. Hnangv nor gorngv meih zoux waaic bun yie, zoux waaic bun meih nor, ninh daaih hlo jienv mingh, waaic jienv mingh aqv. Mbuo zoux duqv nor hnangv nor, oix zuqc maaih dauh maaih bung haih hnamv, maaih bung oix zuqc mau ngaengc doix ngaengc naaic ninh haih nauv nyei. Hnangv nor, ziex dorh mienh naaic, wuov mbuo haiz wuov Yauh Cing wuov haav Meiv Guoqv gorngv wuov, ninh nyei maa naaic gox daaih haih nyanc haih hopv nyei, mv haih zoux wuov. Ninh nyei dorn gorngv mbuox ninh nyei maa, Yie mbuo yaac zuqc lorz nyanc lorz hopv nyei, maa yaac mv haih lorz nyanc lorz hopv. Yie mbuo yaac maiv ziangh hoc uix maa, yie dorh maa mingh lorz dorngx an jienv maa ganh lorz nyanc wuov diuh gouv naaic. Ninh zorqv ninh maa nyiex jienv aeqv, dorh mingh guangc. O, mingh jienv mingh, gorngv daaih daaih, zorqv maaih jauv mv maaih jauv yaac mv hiuv lorqc, daaih mv maaih jauv nyei. Ninh gorngv daaih naaic, nyiex jienv ninh maa mingh guangc aeqv, ninh maa daaih buoz laauh zuqc haaix ndau auv miev, buangh zuqc miev auv jienv miev mingh. Ninh dorn naaiv hnamv naaic gengh mingh haaix go buatc haiz ninh maa hnangv auv jienv miev mingh naaic, hitv deix ninh maa aengx nzuonx mborqc. Deix ninh maa mingh guangc jienv lomh ndiev, ninh maa aengx, ninh aengx lorz duqv buatc jauv nzuonx daaih caux mbuo yiem mborqc naaic, longc naaiv hnamv aqv. Mingh gauh go haic loh, hnamv daaih daaih ninh maa mv haih nzuonx aqv. Zorqv ninh maa jaiv daaih bungx njiec wuov mingh, heuc ninh maa, maa caux yie mbuo yiem, yie mbuo yaac mv maaih ziangh hoc lorz nyanc, mv haih uix duqv maa. Maa ganh yiem naaiv, dorh maa daaih an jienv naaiv. Maa ganh gorngv hnyouv sie, gaeqv biouv nyanc, gaeqv ndiangx-normh hnyouv nyanc, an jienv naaiv nzuonx aqv. O, an jienv wuov da'nqaang nzuonx naaiv, ninh maa gorngv mbuox ninh dorn, Dorn aah, nzuonx se nzuonx, mangc jienv jauv nzuonx oc, mv duqv dorngc jauv, meih daaih go haic. Maa auv jienv njang daaih wuov, miev la'haic auv jienv daaih wuov naaic, yie gamh nziex haic dorn, yie dorngc jauv nzuonx mv zuqc, nzuonx mv taux biauv, korv-lienh haic dorn, heuc dorn mangc jienv yie auv wuov jauv daaih, nzuonx mv dorngc aqv nor. Ninh hnyouv mau nyei nzuonx aac. Ninh dorn hnyouv mau naaic, ninh dorn ninh maa naaic mv zeiz gorngv auv daaih mbiuv jienv ninh oix nzuonx, mv zeiz hnangv naaic, ninh nza'heix mbuo dorngc jauv, hnyouv mau wuov zanc aqv. Aengx zorqv ninh maa nyiex jienv nzuonx daaih, goux taux daic. Diuh gouv naaic hnangv nor naaic, dongh yie gorngv norm dorngx, mienh longx mienh nyanc duqv mienh waaic mienh njiec hnangv nor. Mbuo zoux longx nyei jauv haih nauc duqv mienh waaic mienh longx nyei, maaih hnangv nor nyei. Ninh maaih mienh naaic, ninh waaic mv baac ninh ziouc haih hnamv duqv go nyei nor hnangv nor. Ninh ziouc haih longx buatc daaih benx nyungc zeiv deic-bung mienh, yaac dorh naaic nyungc zeiv daaih longc, yaac daaih mv dorngc aqv. Hnangv nor se daaih gorngv deix zien mv zien mv jaav nyei, gorngv deix jorm jienv mbuo nyei mbuox. Mv gorngv naaic, dangh mienh gorngv lauh haic, mv haih gorngv, maaih mienh naaiv fai. Hnangv nor, setv mueiz, setv mueiz maiv hnyouv gorngv, setv mueiz ninh yie gorngv dien mbuox mienh naaiv, lomh nzoih oix zuqc hnamv longx zoux longx, yietc zungv duqv longx. Mienh aah, hmien beih, mienh minc nzueic, hnyouv yaac nzueic naaic zuqc nyei, mv nangc maaih. Maaih mienh gorngv ziangh daaih yietc zei nzueic, hnyouv yietc zei uai yaac maaih nyei. Maaih mienh gorngv ziangh daaih maiv nzueic, ninh hiuv duqv gorngv ninh buonv-sin maiv nzueic, ninh zuqc zoux hnyouv nzueic yaac maaih nyei. Hnangv nor, hnangv nor yaac maaih. Lungh ndiev seix zaangc mienh camv daaih hnangv nor yaac maaih. Mv baac hmien minc nzueic naaic ninh goux mv duqv mbuo nyei seix. Ninh yaac hnoi gox deix, hnoi gox deix. Yiem naaiv 10, 40, 15 hnyangx mingh laangz wuom nzueic jienv mingh. Mingh taux gorngv 30, 40 naaic, ninh mv nzueic aqv. Ninh liemh gorngv hmien, hnangv mienh gorngv daav jauv mbienv wuov, loz-hnoi ninh mbuo gorngv zinh ndaangc nyei mienh gorngv, O, ih zanc naaiv lungh ndiev naaic kouv haic aqv, zoux gong hniev daaih wuom-mueic kungx bieqc m'zing hnangv nor. Dongh naaic m'zing gorqv naaic daav jauv mbienv, laaix mbuo hmien nyauc. Hmien nyauc daaih naaiv, ninh nyauc deix jauv naaic mv zeiz zungh zaqc njiec, ninh gong-gaangc daaih. Gong-gaangc daaih naaiv mbuo zoux gong yietv cuotv hanc naaic, ninh liouc taux naaic mbuo nyei m'zing gorqv naaic, ninh gan deix jauv daaih, gan gong-gaangc naaic, hmien nyauc naaic, naaic wuom-mueic gan naaic daaih nor bieqc mbuo m'zing. Naaiv mbuo gorngv, wuom-mueic bieqc, hanc bieqc m'zing naaic mbuo hiuv aqv, m'zing gorqv daav jauv mbienv aqv. An diuh gouv hnangv nor, m'zing gorqv daav jauv mbienv hnangv nor. Nor hnoi naaic, nzueic nyei jauv naaic ninh mingh duqv taux naaic hnangv. Ninh liemh gorngv mba'biei baeqc bun mbuo nyaah nquaqv, bun mbuo m'zing mbuov, bun mbuo m'normh ndung gox daaih, hnangv yietc norm la'fapv tongv nor. Haaix nyungc la'hopv, daaih mingh guangc wuov la'fapv tongv. Haaix nyungc mv nzengc, haaix nyungc a'mangc dingh dapv la'fapv tongv. Mbuo gox daaih, daaih hnangv yietc norm la'fapv tongv nor. M'zing mbuov yaac bun mbuo, mba'biei baeqc bun mbuo, m'normh ndung bun mbuo, nyaah nquaqv bun mbuo, hmien nyauc bun mbuo. Hnangv nor, oix mv oix zuqc oix aqv. Lungh ndiev hnangv nor. Liuz nor, nzueic nyei jauv goux mbuo nyei seix maiv muotv. Hnyouv nzueic, hnyouv nzueic nyei jauv goux duqv mbuo nyei seix muotv, goux duqv mbuo seix jiex liuz, Caux se gorngv maaih mienh lauh lauh se gorngv taux mbuo mbuox daic maiv nangc dangh jaan, se maaih deix borqv jienv nyei hnangv nor. Zuangx mienh gorx-youz gorngv, mbuo gox deix mbuo mv gorngv lorqc, hnangv hnoi mingh yaac maiv hiuv. Gorngv taux lunx nyei hoz baan mienh, mbuo oix zuqc ong gorngv deix, deic-bung mienh mbuo die maa yietc dauh gorngv deix. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv norm dorngx. Mbuo nzueic hnyouv, zorng nzueic naaic, zorng beih naaic hec nyei, zorng hnyouv naaic aqc nyei. Zorng beih nzueic naaic, mbuo zorqv mba'biei baic baic sung, zorqv nyaah nzaaux nzaaux nzengc, zorqv beic mbuonv nzaatv jienv hmien, hongh fuonv jaa yinh hiou bienx laauv naaic nzaatv jienv hmien ninh daaih lunx mi'aqv. Zorng mbuo lunx mi'aqv. Zorng hnyouv nzueic naaic nor, o, lauh nyei, 10 hnyangx ninh mv gaengh nzueic, aqc nyei. Zorng hnyouv nzueic, mbuo mangc ndau biangh wuov, ninh nzueic, ninh nzueic maiv ziex hnoi ninh da'ziex, biangh-ziex naaic ninh se baac maah, ninh mv nzueic aqv. Ndiangx nzueic naaic ninh nzueic jienv mingh, yietc liuz nzueic, ninh nziang-sin ziangh duqv nzueic, ziangh duqv zaqc, ziangh duqv nongx, yietc liuz nzueic. Da'hnangv nor, zorng hnyouv nzueic naaic aqc nyei, zorng beih nzueic naaic hec nyei. Se daaih mienh muoz-doic se lomh nzoih yiem lungh ndiev juangc deic-bung, juangc norm mba'hnoi, juangc norm ndau-beih yiem, se daaih lomh nzoih hnamv nongx, laanh nzie laanh, laanh tengx laanh. Mbuo mienh naaiv da'faanh gorngv waac hiuv duqv hlang aiv, hiuv duqv gorngv mbuo haiv yiemc mienh, mienh haiv yiemc mienh, daaih caux duqv deic-bung mienh njiec, gorx-gorx youz-youz daaih juangc deic-bung yaac juangc duqv jorm. Ih zanc deix i hnyangx laaix norm baengc zingh taux daaih, zoux daaih haaix janc mv hnamv mienh mv hnamv muoz nor, ziex dorh gorngv ndongc haaix hnamv yaac oix mingh nziaauc yaac maiv doic nziaauc. Mienh yaac gamh nziex mbuo, yaac gamh nziex mienh. Hnangv nor, zuov norm baengc zingh jiex liuz nor, mbuo hnamv daaih corc njien-youh aqv. Hnangv nor, manc-manc ganh zoux jiex hnyouv, goiv jiex fiem-jei, yienc jiex eix. Jiex daaih se gorngv taux zoux njimv ndaauv naaic, maaih mienh kungx gorngv mienh waaic hnangv orqc. Domh mienh naaic waaic, wuov dauh yaac waaic, wuov dauh yaac waaic, ninh mv jangx taux ninh ganh. Yaac mv zeiz ong paaiv daaih lorqc naaic, mv zeiz ong ตัดสิน, mv zeiz ong paaiv, ganh paaiv. Mbuo zuqc haih mangc haaix dauh waaic, haaix dauh zuqc naaic, maiv dauh paaiv bun mbuo, mbuo ganh paaiv. Mv dauh yaac caux yie mv horpc, yie gorngv ninh mv waaic. Wuov dauh yaac caux yie mv horpc, yie daaih gorngv ninh waaic. O, zoux mingh zoux daaih aqv, mbuo nyei win-wangv aqv, win-wangv orqc, mbuo gorngv mbuo mienh waac win-wangv naaic, janx waac gorngv ninh mbuo ศัตรู nor nyungc wuov, gormx mbuo sin aqv, weic gormx mbuo sin aqv, mv lamh mingh haaix nziaauc, mangc haaix dauh yaac mv benx nziaauc, mangc haaix dauh yaac mv benx gorngv waac. Meih mv oix mangc yie, mv oix mangc meih. Zoux mingh zoux daaih setv mueiz naaic, nyauv zuqc mbuo ganh, mv zeiz nyauv haaix dauh. Mbuo ganh gorngv bunc jaiv, mbuo ganh dunx, mbuo ganh paaiv naaic, se gorngv mbuo oix zuqc mangc gaax. M'dauh mienh naaic, mbuo gorngv ninh waaic naaic, mangc gaax ninh nyei doic caux mbuo nyei doic naaic haaix dauh gauh camv. Mbuo oix zuqc dorh norm dorngx daaih gorngv paaiv bunc jaiv, hnangv janx gorngv ตัดสิน wuov nyungc wuov. Yie naaic haaix dauh yaac mv caux yie mv horpc, yie kungx gorngv mienh waaic, mv jangx taux mbuo ganh naaic, mbuo zoux daaih eix leiz aqv, cin dorngc maanc caqv mbuo mv laengz. Kungx gorngv mienh dorngc, mbuo zuqc haih mangc norm dorngx. M'dauh mienh waaic gau daic, mv baac ninh nyei doic duqv camv daic. Mbuo gorngv mbuo nongx, mbuo mv maaih doic, mbuo zuqc mangc taux norm dorngx. Hnangv nor se daaih yaac gorngv maiv ziex hnoi aqv, taux mbuo siang-hnyangx, taux mbuo nyei gorngv naaiv fiem-caauv hnyangx yaac dorngx aqv. Norm hlaax naaiv ih hnoi gorngv 15, maaih 13 feix hnoi bieqc wuov nyiemc yienh hnyangx oc. Bieqc nyiemc yienh hnyangx se gorngv ninh mbuo nongc naaic yienh hnyangx nyei mienh haaix fingx juangc se daaih taux ninh mbuo nyei hnyangx-leic. Nongc naaic hnyangx-leic, ninh mbuo nyei hnyangx-leic yienh hnyangx mauz hnyangx nyei mienh mv baac camv nyei. Liuz mbuo hnamv daaih deic-bung mv norm baengc zingh, haaix ndau norm guoqv yaac baqv ndiev nqaeqv. Yie mbuo naaiv laangz naaiv mv baac yie mbuo daaih dongh oix baqv nyei mienh daaih baqv nzoih aqv. Dongh wuov gorngv ba'laqc gox cuotv mingh, mv haih mingh baqv wuov nyungc nor, cingx maaih dauh baqv nyungc hnangv. Baqv nzoih aqv. Nzunc hnoi mbuo hnamv daaih, seuv jienv mbuo nyei, gorngv daaih borngz-mbiev jienv mbuo nyei hnyouv, borngz-mbiev jienv mbuo nyei hnyouv qaqv, bun mbuo gorngv henv jienv daaih. Mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei, mv baac se haiz daamv gauh hlo deix. Hnangv nor, hnamv daaih mv lauh, bieqc siang-hnyangx mingh, loz-zeih loz-naanc, haaix dauh maaih gorngv youz nzauh nyei jauv, gorngv maaih zeih maaih naanc, maaih sic dauh, maaih mv baengh orn nyei jauv, se yietc zungv bun gan wuov loz-hnyangx mingh. Mbiuz njiec ndiev, domh ndaaih domh koiv torngx nqoi, dapv bieqc siang-hnyangx, mbuo se gorngv yienc jiex mbuo nyei sien in sien fuix, gorngv goiv joux yienc sien, lomh nzoih pai jiex maengc gorn, borqv jiex maengc neix, goiv jiex sien-fing yienc jiex baac dauh, dauh dauh maaih fing maaih songv nziex weic, haengx mingh 10 bung baeqv louc, zornc zinh saeng eix bieqc ziuh cuotv nquenc, mingh duqv fuqv nzuonx duqv luqc, mingh se gorngv njang fing nzuonx ziux nzuonx wangc, wangc songv nzuonx nzie, yaac mv bun haaix dauh maaih zeih maaih naanc. Haaix dauh gorngv daanh sin mienh se gorngv bun ninh mbuo maaih dorngx caangh laangh, maaih cai maaih doix. Haaix dauh fu'jueiv dauh orn jaa ziangh hoc, se lomh nzoih longc hnyouv orn jaa, dapv bieqc siang-hnyangx baeqv diuc dunh yunh, zongx maaih doqc sou korv nzaangc nyei fu'jueiv se bun ninh mbuo gorngv muangx gorngv muangx waac, caux gorngv caux fin-saeng gorngv njaaux haaix nyungc se duqv haaix nyungc, kauv jien yaac duqv, kauv zorngc nyuonh kauv haaix nyungc yaac diuh diuh baengh orn, haengx mingh 10 bung baeqv louc. Maaih naaiv buangh naaiv njien-youh nyei jauv, baengh orn jauv, buangh naaiv maaih fuqv maaih loqc nyei jauv. Lungh mueic se gorngv buatc jiem, bueix njiec se buatc nyaanh. Buang gitv mbuo zuangx ziuh lungh ndiev mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem haaix norm guoqv se lomh nzoih dauh dauh duqv nongx, dauh dauh baengh orn, njien-youh, zeqc naanc cietv zei betv naanc, mbuo jiex in jiex fuix bun mbuoqc ong-taaix mbuo tengx mbuo siou nqoi torngx nzaanx, mbiouh njiec gorngv-horh gorngv-taan, daic koiv tong nqoi, dapv bieqc sien in sien fuix mbuo gorngv koi hnyangx, ndaauh zienh zoux ziouv, ndaam jiex sien in goux jiex sien fuix, mienh ding buangv dorngc, mienh kuv buangv jaa, jiem nyaanh buangv faang, zinh zoih buangv koux, buang jiex cai-muonh, liepc jiex cai-kouv, biauv-ndiouh zong wuonv, biauv-caa zong zietc, zieqv nzoih mienh ding, goux nzoih mienh kuv, dauh dauh baengh orn, dauh dauh maaih fuqv maaih loqc, haengx mingh 10 bung baeqv louc, dauh dauh baengh orn, guan nzuonx jiem wuonh nyaanh mbaeqv, fungx faaux gorqv-mienh buonv-sin, dauh dauh maaih gitv maaih leic. Hnangv nor, mienh gox mienh gorngv ih zeix joux, gorngv ndaauv daaih mienh maiv ziangh hoc muangx. Naaiv maaih deix gorngv ndaauv mi'aqv. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic, laengz zingh, dauh dauh baengh orn. Hnangv nor laengz zingh dieh hnoi gorngv za'gengh maaih maengc yiem lungh ndiev daaih aengx gorngv ih zanc naaiv taux hnyangx-hlen aqv, maaih mienh gorx-youz muoz-doic mbuox ong gorngv, mbuox deix gorngv fiou-zienh gengh singx nyei jauv-louc bun ninh mbuo, ninh mbuo oix nzipc. Ong yaac nongx hnyouv camv nyei, yaac mv gaengh lorz mv gaengh duqv norm ziangh hoc mbuox ninh mbuo. Se liouh jienv mangc gaax naaiv hnyangx-ndiev naaiv aengx maaih ziangh hoc, aengx gorngv maiv ziangh hoc se cuotv hnyangx mingh, mbuo daaih aengx buangh jiex. Laengz zingh, laengz zingh.